gereja menekankan ya. Ini bukan gereja yang hanya kita belajar. Memang pelajaran itu penting. Belajar dari firman Tuhan penting. Tapi kita harus berlatih juga apa yang kita dengar. Amin. We have to put in action. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan. Letakkan dalam action. Letakkan dalam action kehidupan kita ya. Seperti firman Tuhan sangat banyak kali menyatakan ya, kita harus put in action apa yang kita pelajari. Nah, ini adalah cara Tuhan mengajar kita ya, mengajar dalam kehidupan kita. Karena Yesus pernah mengatakan, ini Yesus mengatakan kepada kita dalam Yohanes 10 ayat 10. Saya datang untuk memberikan kehidupan, bukan kehidupan saja, kehidupan berkelimpahan. Amin. Berkelimpahan. Now, ada bezanya ya. Banyak kali kita yang mungkin masa kita muda ya, kita belajar, kita mungkin tidak ada tuju hala dalam hidup kita. Saya dulu pun sebegitu. Kalau ikut kawan-kawan sajalah, ikut buat apa dia kita pun buat. Ya, pergi buat barang-barang yang tidak senonoh kita pun ikut saja. Tidak ada tuju hala. Kalau kita hidup tanpa tuju hala, kehidupan kita hanya wujud. Wujud di dunia ini, betul? Sebenarnya kita tidak hidup. Tuhan tidak ingin kita hanya wujud. Tapi Tuhan ingin lebih daripada kehidupan. Karena apabila kita hidup berkelimpahan, kita akan experience kebaikan Tuhan. Betul? Rencana Tuhan. Now, hidup, kalau kita wujud di dunia ini, sorry lah. Maksudnya, sebenarnya kehidupan kita tidak relevan. Betul? Tapi kalau ada yang mempunyai impian, sukses. Oh, I want to be millionaire. Siapa ni mak sukses? Oh, semua orang mau sukses kan? Mereka ada tuju hala dalam hidup. Mungkin itu mereka kata, saya bukan wujud di dunia ini, tapi saya ada kehidupan. Betul? Kehidupan. Tapi apa Yesus kata? Dia ingin memberikan bukan hanya kehidupan, tapi hidup berkelimpahan. Amin. Itu berbeza. Hidup berkelimpahan adalah hidup yang ada rencana Tuhan. Amin. Amin. Ya, itu beza. Ada rencana Tuhan. Ya, kita tadi dengar lagu, nyanyi lagu, ya sangat ya apa dah? Hidup dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Selama ku hidup bagimu. Amin. Ada rencana Tuhan. Karena ini kehendak Tuhan dalam hidup kita. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan. Saya ingin rencana Tuhan terjadi dalam hidup saya. Amin. Oleh itu pada hari ini, saya ingin sampaikan siri ini dalam 5R, di mana kita membina kumpulan kecil yang sehat. Kumpulan kecil. Dan kumpulan kecil ini adalah tempat kita berlatih. Amin. Berlatih. Itu bezanya kita belajar dan berlatih. Kalau kita belajar, pergi kelas belajar. Seperti sini, kamu belajar. Tapi di tempat kumpulan kecil, inilah kita berlatih. Ya. Berlatih. Oke, hari ini kita akan lihat jangkau keluar diutus oleh Yesus. Ya, tadi kita dengar kesaksian daripada kumpulan Sri Aman, jangkau keluar. Ini adalah tempat mereka berlatih dalam hidup. Dan Tuhan memberkati mereka melalui pelatihan ini. Oke, dalam buku Markus, kita akan lihat bagaimana kita boleh jangkau keluar. Seperti telah diutus oleh Yesus dalam kumpulan kecil kita. Mari kita berdiri, kita akan lihat, bacakan firman Tuhan dan kita belajar. Dan apabila kita belajar, kita mendengar, harap-harap kita dapat bersama-sama berlatih ya, amin.
Dalam Markus 6, 7 sampai 12. Boleh? 1, 2, 3. Ia memanggil ke-12 murid itu dan mengutus mereka berdua-dua. Ia memberi mereka kuasa atas roh-roh jahat dan berpesan kepada mereka supaya jangan membawa apa-apa dalam perjalanan mereka kecuali tongkat roti pun jangan, bekal pun jangan, wang dalam ikat pinggang pun jangan. Boleh memakai alas kaki, tapi jangan memakai 2 baju. Selanjutnya kepada mereka, kalau di suatu tempat kamu sudah diterima dalam satu rumah, tinggallah di situ sampai kamu berangkat dari tempat itu. Dan kalau ada suatu tempat yang tidak mau menerima kamu, kalau mereka tidak mau mendengarkan kamu, keluarlah dari situ dan bebaskanlah debu dan di kakimu sebagai peringatan bagi mereka. Lalu pergilah mereka memberitakan bahwa orang harus bertaubat. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami ingin mendengar firman-Mu dan Tuhan, kami berdoa agar firman-Mu bekerja dalam kehidupan kami, agar menjadi satu yang akan berakar dan dapat kami put in action, berlatih dalamnya supaya kehidupan kita mempunyai kelimpahan dalam rencana-Mu. Kami serahkan masa ini dan pakailah hamba-Mu untuk menyampaikan firman-Mu. Dalam nama Yesus kami katakan amin. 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 Nah, kita lihat tadi, sebenarnya Yesus bukan hanya bercakap, mengajar, tapi Yesus bertindak dan memanggil murid-murid mereka keluar. Keluar, jangkau keluar. Ya, kenapa Yesus melakukan ini? Kerana Yesus ingin melatihkan murid-murid mereka. Betul? Seperti kita yang berada di gereja. Dan apabila kita berada di gereja, kita juga dikumpulkan dalam live group, kumpulan kecil. So hari ini saya ingin mendorong kita semua, kalau kita yang pertama kali ke gereja pengharapan, kita ada cara untuk buat praktikal dalam kehidupan. Mari kita sama-sama berada dalam kumpulan kecil ya. Kita ada satu mungkin ada 1 bulan 1 kali, ada 2 minggu 1 kali, ada yang 1 minggu setiap kali juga ada. Amin. So inilah di mana kita melatih, berlatih dalam apa yang kita diajari. Amin. Dan firman itu sangat penting, bukan hanya untuk pendengaran, tapi untuk kita put in action. Kerana apabila kita lakukan, kuasa Tuhan ya akan memimpin kita. Dan di situlah iman kita bertumbuh dan bergerak. Amin. So, apa yang diperlukan? Kumpulan kecil sebenarnya ada kekuatannya. Tuhan tidak memanggil, apa yang kita dengar, Tuhan memanggil 2 orang untuk keluar. Kerana ini penting bagi Tuhan, kerana ada kekuatan dalam apa yang Yesus lakukan. Di sini dalam pengkhotbah, dia mengatakan, dan bila mana seorang dapat diarahkan, 2 orang akan dapat bertahan. Tali 3 lebar tak mudah diputuskan. Amin. Dalam kumpulan kecil kamu ada kekuatan di sana. Seperti Yesus mengatakan, sebab di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam namaku, di situ aku ada di tengah-tengah mereka. Amin. Oleh itu pada hari ini saya juga sangat ingin mendorong kita berada dalam kumpulan kecil. Supaya di situlah kita akan belajar, berlatih dan akan mempunyai kebaikan dan kuasa Tuhan. Kerana kita bukan an island ya, bukan seorang saja yang wujud sebagai semata-mata sebagai Kristian. Tidak. Tuhan ingin kita berkumpul dalam kumpulan kecil ya. Okey? Hari ini kita akan lihat pergerakan kumpulan kecil. Dalam firman yang kita bacakan 1 ayat 1, kumpulan kecil bergerak dalam misi. Ultimately, apa yang kita lakukan di gereja ini adalah supaya menaati Tuhan, melakukan misi Tuhan. Betul?
Syukur pada Tuhan kita ada satu signboard sana, visi gereja. Kalau kita baca visi gereja, ini sangat penting untuk kita ingat bahwa Tuhan ada visi untuk kita. Seperti Yesus mengatakan, apabila dia ke syurga, yang mengatakan, jadilah, pergi ya, dan jadilah murid. Mengajar mereka, baptiskan mereka, supaya mereka taat apa yang dia ajar. Amin. Dan hari ini, puji Tuhan kita berada di sini. Kerana ada orang yang menyampaikan firman Tuhan kepada kita. Betul? Saya juga sangat bersyukur. Kerana saya dibawa oleh seorang kawan saya ke gereja. Masa itu dia ada masalah. Tapi dia mencari wajah Tuhan. Saya pun ikut sama dia. Tapi Tuhan yang meet saya dahulu daripada dia. Sekarang dia berada di gereja Inggris. Tapi Tuhan yang datang kepada saya dulu. Puji Tuhan hari ini. Inilah yang Tuhan inginkan. Bahwa kita membawa orang. Ya, supaya mereka mengenal siapa Tuhan. Supaya kehidupan mereka tidak wujud saja di dunia ini. Tapi ada hidup yang berlimpahan. Amin. Dan Tuhan dalam kumpulan kecil. Kita harus menjadi apa tuh? Tangan dan kaki Tuhan. Amin. Next slide. Yes. Kumpulan kecil harus menjadi kaki dan tangan tuh Yesus. Kalau kita lihat dalam kumpulan kecil, Yesus berada di sana. Yesus mengatakan, kuasaku. Apabila kuasa dia, kita adalah tangan dan kaki Yesus. Amin. Dan dalam Matius 25, segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina, ini kamu telah melakukannya untuk aku, kata Yesus. Apa yang kamu lakukan? Sebenarnya kamu lakukan untuk Yesus. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan, kamulah kaki tangan Yesus. Kaki dan tangan, ya, betul lah. Kaki tangan, bukan kaki tangan GPS ya, bukan tadi tangan government, tapi kaki tangan Yesus. Amin. Oleh itu dalam kehidupan kita, apa yang kita lakukan untuk Yesus dan jangan jadi seorang diri ya. Itulah kalau kita rasa burn out, kalau kita rasa tidak ada orang ketahui beban saya, ini kerana kamu do it yourself. Kita harus bersama dalam LG. Ya, LG itu, kumpulan kecil itu sangat penting. Okey, mari kita lihat. Tadi saya katakan kita adalah kaki tangan dan ada misi, ya. Kumpulan kecil kita ada misi. Bagaimana kita cara membawa misi? Kalau kamu ada kumpulan kecil, saya ingin mendorong kita, bawakan misi dalam kumpulan kecil. Dia bukan satu kumpulan yang kita makan-makan saja, barbecue saja, kan? Kumpulan kecil bukan barbecue semua datang. Tak barbecue tak datang. Kita ada misi, okey? Misi cara membina momentum kita, rancang dalam jadual dengan jelas, ya. LG leader rancang dalam jadual dengan jelas. Nyatakan bila, tempat dan jadikan satu aktiviti yang bermakna, ya, persediaan dalam doa dan melibatkan Tuhan Roh Kudus dalam perjalanan kita. Nah, saya tadi dengar daripada kumpulan Sri yang pergi ke Seri Aman. Mereka rencanakan intentional. Mereka katakan, saya mesti. Nah, next year bukan satu kali saja. Next year 5 kali. Saya ada kan? Itulah rencanakan 5 kali. Cukuplah, jangan terlalu pressure ya. Okey, terpulanglah. Tapi asalkan ada rencana, ada yang jelas. Kerana mereka tahu, apabila mereka pergi sana, mereka yang diberkati Tuhan. Walaupun Tuhan memberkati orang di sana, tapi at the end of the day, kami yang selalu pergi ke Singkawang tu, dengan tim-tim dari KS, dari Hop English, dari ada yang dari sini pergi ke tempat tu. At the end, Tuhan, kita melihat bagaimana Tuhan memberkati kita. Okey, saya akan teruskan supaya masa tidak hilang. Okey, number 2, kumpulan kecil bergerak dalam iman, ya.
Di dalam ayat 8, dan berpesanlah kepada mereka. Nah, inilah yang penting. Yesus kata, kadang-kadang kita tidak paham apa yang Yesus kata. Maksud yang kita bacakan, jangan ambil uang, jangan ambil roti semuanya. Nah, saya ingin kita jelas. Kita sebenarnya bergerak dalam iman, dalam misi. Dalam misi bergerak dalam iman. Tapi fokusnya harus betul. Amin. Fokus misi itu betul. Nah, apa fokus sebenarnya? Yesus katakan, jangan fokus kepada makanan, jangan fokus kepada adakah resources. Fokusnya adalah dalam perjalanan, bukan dalam keperluan diri. Kalau pergi misi, pakai baju apa nih? Pergi misi makan apa? Kalau pergi Singkawang, makan bakso. Pasti mau makan bakso. Makan nasi padang. Itu bukan fokus sebenarnya. Fokus ada dalam perjalanan ya. Makanan dan uang bukan halangan untuk misi. Amin. Maksudnya Yesus ingin kita fokus kepada benda betul. Karena kadang-kadang kita rasa, tak ada resource. Kadang-kadang kita kata, mungkin ada keperluan diri ya. Itu menjadi yang menghalang kita. Saya beritahu, masa kita ke Singkawang itu, kita membawa pelajar, Bapak Siko. 10 orang pelajar daripada UiTM bersama kita. Sebenarnya mereka harus membayar, mereka punya, bayar mereka punya fee. Kalau tahu, dengan iman mereka ikut kita. Walaupun mereka harus bayar misi, perbelanjaan. Tapi mereka rela. Daripada mereka bayar ke yuran, mereka kata, tak apa, I sacrifice pergi misi. Dan bila mereka ke sana, puji Tuhan, semua taken care of. Ada orang belanja, ada orang beli makanan. No, they don't have to worry. Ini bukan menghalang mereka pergi, tapi mereka ambil iman. Step by faith pergi. Last kali pada akhir mission trip, gereja memberkati mereka, ada kelebihan kewangan. Lagi kita bayar balik kepada mereka. Syukur pada Tuhan. Amin. Apabila kita fokus kepada apa yang betul. Iman adalah fokus pada perjalanan. Inilah Yesus mengatakan. Jangan fokus kepada makanan, wang. Tapi tengok apa Yesus kata. Fokus kepada tongkat. Tongkat. Siapa bawa tongkat ke mission? Tapi itu maksudnya perjalanan. Nah, fokus kepada alas kaki. Ya, Yesus ingin kita memerhatikan apa yang perlu untuk pergerakan. Betul? Apa yang penting nih? Pergerakan ini penting. Fokus pada perjalanan bukan keperluan. Apa yang diinginkan Yesus adalah beriman dalam perjalanan. Amin. Oleh itu, bila tim ke Sri Aman, mereka berdoa. Mereka fokus dengan iman. Dan Tuhan memberi penglihatan kepada mereka. Perjalanan itu telah disediakan. Malaikat telah berada di situ. Oleh itu semua berjalan dengan lancar. Amin. Oleh itu kita harus mempunyai fokus yang betul. Okey. Ketiga. Nah, tadi apa yang pastor ingin kamu lihat adalah perbesarkan iman kita dalam misi. Amin. Jangan kata, saya tak pernah. Tapi melangkah dan bergerak. Amin. Okey. Ketiga, kumpulan kecil bergerak tanpa putus asa. Kerana dalam apa yang kita baca, inilah Yesus katakan. Selanjutnya kepada mereka, kalau di suatu tempat kamu sudah diterima dalam suatu rumah, tinggallah di situ sampai kamu berangkat dari tempat itu. Dan kalau orang tidak ingin kamu ke sana, kamu harus balik, ya. Jangan putus asa. Don't feel disappointed kalau orang reject kita.
Ke mission itu kita pergi bukan tujuan untuk pribadi kita ya, tapi tujuan adalah untuk Tuhan. Oleh itu, don't give up. Keep going. Okay, next slide. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, kerana apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Ini firman Tuhan menyampaikan kepada kita. Don't give up. Walaupun kita tidak melihat hasil dalam misi kita. Tapi tentunya Tuhan ada rencana dia. Amin. Saya ingin mengatakan kebenaran ini. Bukan setiap misi kita pergi, ada orang menerima Tuhan. Tapi setiap misi saya pergi, tidak pernah Tuhan tidak bergerak. Dengan cara yang luar biasa. Saya lihat bagaimana Tuhan mendorong saya sendiri. Dan apabila kita bergerak bersama dia, pasti rencana Tuhan terjadi. Walaupun masa itu tidak ada mujizat. Itu hari kami pergi ke Singkawang. Lepas itu kami ke satu desa. Di mana Pak Sau kontak kita. Ada sebuah gereja. Masa itu ya dengan last minute dia mengatakan kepada pastor. Dan juga Lucas, siapa ada? Bukan, Lucas ada. Adrian ada di sana. Last minute dia mengatakan, sebelum kebaktian start, saya mau kamu pergi berdoa untuk seorang. Kami pun tidak tahu apa yang keadaan orang tu lah, tapi kita pergi saja dengan iman. Pergi ke sana, kita melihat sebenarnya pakcik itu ada stroke, baru-baru ada 6 bulan yang lepas dia kena stroke. Dan dia ada dalam keadaan sangat susah. Keluarga dia pun rasa tak dapat buat apa-apa. Dan mereka membina satu tempat untuk dia, untuk berada di sana. Tapi apabila kami ke sana, kami berdoa. Dan terus firman Tuhan meletakkan kepada saya dan saya share kepada dia. Dan apabila firman Tuhan disampaikan dia, walaupun dia tidak disembuh, saya belum lagi ada karunia penyembuhan yang begitu kuat seperti Mina. Sepatutnya bawa Mina ya. Ya, orang tu dapat di jalan. Tapi tak apa. Saya pergi sana berdoa. Yang penting tu apabila firman disampaikan, wajah dia diubah, berubah. Kerana Tuhan menyatakan kepada dia, walaupun kamu dalam keadaan ini, ada tujuan kamu berada dalam keadaan, kamu adalah pendoa untuk keluargamu. Dan disitulah, kita dapat lihat muka dia bercerah semula. Apabila dia mengenal tujuan Tuhan. Amin. Dan saya pasti ada masanya Tuhan akan menyembuh dia. Kerana inilah kebaikan Tuhan dalam hidup dia. Dan inilah cara kita. Apabila kita bergerak, kita menyampaikan, kita menanam, kita menyiram. Ya, seperti di dalam apa yang dikatakan oleh Paulus. Dia menanam. Apolos menyiram. Tapi Allah yang memberi pertumbuhan. Amin. Tuhan yang kita harus fokus. Bukan apa yang keputusan itu. Tapi Tuhan. Dan cara untuk tidak berputus asa dalam menyebarkan Injil. Satu, berpaut kepada kasih karunia. Bukan pencapaian. Amin. Terima ketaatan jangka panjang ke arah yang sama. So saudara-saudari, jangan kita give up dalam kehidupan kita juga. Tidak ada orang yang pergi gym satu hari, melihat cermin dan rasa, tidak ada improvement. Memang tak ada improvement, itu satu hari saja. Betul? Pastor ada pergi gym lah. Pastor tahu. Ya, satu hari tidak ada improvement. Then you give up. Ini ya. Ini siapa disuruh aku pergi gym? Tengok tak ada improvement. Memanglah satu hari. Kita harus berterus. Don't give up. Katakan kepada orang di sebelah kiri kanan kamu. Don't give up. Berterusan. Amin. Oleh itu, memupuk hubungan pribadi
yang mendalam dengan Yesus. How do you not give up? Apabila kita mempunyai hubungan yang dalam. Ingat bahwa peperangan ini adalah peperangan rohani. Semua peperangan rohani. Dalam pelajaran kamu rasa, oh saya tak faham nih. Sebenarnya ini satu juga peperangan rohani. Your spirit yang menyebabkan kita rasa kecewa. Oleh itu saya ingin mengatakan kepada anak-anak, kita mesti mempunyai positif dalam hidup kita. Positif. Walaupun kita tidak faham, tapi katakan kepada kita sendiri, supaya roh kita bersemangat, saya dapat faham. Berdoa pada Tuhan untuk ketemuan luar biasa. Supaya Tuhan menghantar orang untuk mengajar kamu. Amin. Inilah cara Tuhan. Apabila kita take action, iman itu bukan iman yang mati. Maksudnya, ada nasib dan iman ada berbeza. Nasib adalah kita terimalah apa saja. Tapi iman itu adalah pergerakan. Amin. Apabila kita bergerak. Pekerjaan saya sama juga. Dahulu saya pernah impi menjadi YB pula. Corporate lawyer, berada dalam listing exercise, saya buat itu bursa saham, security. 20 tahun saya kena tunggu, tapi Tuhan buka pintu. Baru saja Tuhan buka pintu untuk saya terjemah dalam satu listing exercise. Bukan itu saja. Tahun ini, next year ada satu lagi listing exercise yang Tuhan buka untuk saya. Puji Tuhan, saya pelajari suatu yang baru. Amin. So apabila kita mempunyai iman, ya bukan, saya tidak tunggu sampai nasib itu terjadi. Tapi I take action, apa yang berlaku? Aku belajar, sebelum itu sampai aku belajar. I learn. Oh apa listing exercise? Oh how to do it? How to do due diligence? We sediakan diri kita. Amin. That is why important. Bila opportunity open, kamu dah sedia. You just step in. Kalau kita tidak sedia, opportunity open, kita step in pun kita kena tendang keluar. Betul? So, kalau kita rasa, oh spiritual life aku, kenapa tidak exciting? Inilah masa untuk kita belajar. Tuhan ada masa untuk kita belajar. Amin. So saya ingin mendorong kita, jangan lihat hari ini. Oh kenapa life group kita tidak bertumbuh? Jangan lihat hari ini. Tapi ambil peluang untuk kita belajar. Amin. Bersemangat aku. Oke. 5. Kekal berhubung dengan komunitas yang setia. Keep in contact with one another. We have a gereja. Banyak pemimpin sini. We must keep in contact. Pelihara perspektif kekal dalam hati anda. Amin. Perspektif. Apa perspektif kekal? Yaitu Tuhan masih bekerja. Tuhan is a constant in our life. Dia tidak berubah. Masa lalu, sekarang dan masa akan datang, Tuhan tak pernah berubah sikapnya. Sama. Dan kita harus pegang. Apabila dia mengatakan yes to you, walaupun hari ini aku masih single, Tuhan, bila your yes. Jangan putus asa. Single. Ambil contoh, kakak Margarita. umur 50 tahun baru berkahwin ya. Tetap setia dan mengatakan, your yes will forever be yes. Kalau Sarah 80 tahun beranak, janganlah kita katakan, kita give up. Don't give up. Amen. So hari ini, kalau kita mesti mempunyai peliharaan perspektif kekal dalam hati anda. Don't give up. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan, don't give up. Amen. Okay. Sangat cepatlah firman hari ini khotbah saya. Amin. Okay, poin yang keempat. Kumpulan kecil menyatakan berita baik dan pertaubatan.
tujuan misi ini, tujuan kumpulan kecil ini pada akhirnya di dalam ayat 12 mengatakan, lalu pergilah mereka memberitakan bahwa orang harus bertaubat. Bertaubat itu adalah menyampaikan berita supaya orang balik kepada Tuhan. Balik kepada Tuhan. Itu satu perkara yang Tuhan rindukan, melihatkan orang-orang di dunia kembali kepada Dia. Amin. Oleh itu Tuhan ingin satu misi pergerakan dalam kehidupan kita, dalam kumpulan kita. Selalu mengingatkan, saya harus menjadi satu agent untuk Tuhan, menyampaikan berita baik supaya orang kenali Tuhan. Step by step, kenal Tuhan dulu. Lepas itu, apabila mereka mengenal Tuhan, mereka ada terhubung, ya. Mereka terhubung sama Tuhan. Apabila mereka terhubung sama Tuhan, Tuhan akan menggerakkan hati mereka bertobat. Amin. Nah, jangan kita ambil Bible sana. Bertobatlah kamu, kalau tidak pergi neraka. Itu bukan misi kita. Amin. Kita pergi sana, kita melakukan pekerjaan baik. Senang saja melakukan pekerjaan baik. Berdoa untuk mereka, ambil hati untuk mereka. Amin. Seperti kumpulan yang pergi ke Seriaman. Ya, saya tadi I didn't know ada testimoni. Kalau tidak saya memberikan testimoni. Ya, next slide. Nah, ini kumpulan mereka lah. Tadi kamu dah lihat. Tapi saya ingin menyatakan, apabila kita lakukan pekerjaan ini tidak walaupun ya pekerjaan ini bukan senang, kerana kita harus ada kunci daripada Tuhan. Tapi Tuhan memberikan kunci untuk pergi ke hospital. Kamu tahukah masa mereka ke first mission, ya? I think this year juga kan? Last year mereka ke Seri Aman pergi ke hospital. Masa itu pegawai hospital meminta mereka, kamu ada suratkah untuk ke hospital? Tapi mereka kata tidak ada surat. Dan tak tahu kenapa pegawai itu pun boleh berikan mereka akses. Ini luar biasa nih. Dan pada hari itu mereka kenal lah. Di dalam ward mereka ada satu matron yang mereka kenal. Dan di situlah hari ini mereka ada kunci itu ke hospital. Tuhan bekerja dengan luar biasa. Apabila mereka ada iman, ya. Nah, ini ada picture-picture. Dan juga keluarga yang saudara kumpulan Sparrow pergi adalah sister, siapa namanya? Mak Leni, ya. Dia tidak berkeupayaan pergi gereja karena kakinya sakit, sangat sakit. Tapi Tuhan membawa kumpulannya ke rumah dia. Sangat-sangat bersyukur pada hari itu. Karena tengok kebaikan Tuhan. Walaupun kamu tak dapat ke gereja, rindukan gereja. Tuhan yang membawa gereja ke rumah kamu. Amin. Betapa baiknya. Dan daripada situ 6 orang menerima Tuhan. Ya, next slide. 6 people menerima Yesus. Banyak yang didoakan. Dan jemaat terdorong. Bayangkan kalau kita tidak buat misi itu. Bayangkan kalau kita tidak bergerak. 6 orang tidak menerima Yesus sampai hari ini. Bayangkan. 6 people. Tapi puji Tuhan. Rencana Tuhan itu luar biasa. Saya pasti Tuhan telah tentukan masa untuk mereka juga menerima Dia. Dan Tuhan menggerakkan hati. Menggerakkan kaki dan tangan dia ke sana. Amin. Saudara-saudari, inilah yang kita ingin lihat sebagai keluarga, sebagai gereja. Kita mempunyai kuasa yang telah diberikan oleh Tuhan. Apabila kita bersama-sama di dalam kumpulan kita. Dan Tuhan ingin kita berlatih. Ya, take it as a latihan. Ya, kamu tidak rasa pressure lah. Karena apabila kita melatih, buat any mistake, jangan. Don't worry. Mistake itu, failure itu bukan
loss, ya. Karena ketika katakan pikiran kita failure is not win. Bukan. Failure sebenarnya adalah teacher for success. Cikgu untuk kamu jadi sukses. Amin. Nah, hari ini kita fail tak apa. Tuhan ada rencana dia. Amin. So hari ini mari kita berdiri dan kita ingin nyanyikan lagu yang last ini. Ku hidup bagimu. Ya, amin. So, dan saya ingin encourage everyone ya, bergerak dalam misi Tuhan. Kerana apabila kita bergerak dalam misi dia, kehidupan kita bukan saja hidup, bukan saja diwujud, tapi hidup berkelimpahan. Amin. Haleluya.